Iya, lah biasa muter. Kan kemarin-kemarin saya udah tukang anu tuh, jadi tukang kredit ya. Nah. Panci segala macem, udah capek bang saya. Iya. Anak saya kan udah di luar negeri semua dulu kan. Itu yang saya kata dulu yang inian pada di luar negeri pada kuliah. Iya. Nah, hebat juga lu ya. Udah capek Dan saya. tukang dagang keliling-keliling, anak lu pada keluar negeri semuanya. Iya. Udah kayak begitu, di jauh pergi. Pikir mau ngapain lagi saya? Iya ya. Udah berhenti dagang. Kalau tinggal dikirim-kirimin doang saya mah. Enak begitu mah. Kirim-kirimin, kirimin buku, Buku, buku tagihan. Tagihan. Iya, tapi Ada. bagus itu namanya. Bocah Capek, sukses saya, namanya. iya saya muter-muter aja dari tadi, alang iling, alang iling, ngapain sama Pak RW? Iya. Apa udah jadi RW belum? Udah, tadi. Udah. Alhamdulillah. Iya. Gitu. Apa rencananya bang? Lu dari mana tadi nih? Muter-muter alang iling Muter-muter. aja. Lewat Mampir ke anuan Bayang Asar, pasar. Masjid. Oh, Bocah rame. Rame banyak. Banyak bocah pada di pelataran masjid tuh. Itu Pada main. Namanya itu malaikat masjid. Iya, itu dia. Iya, dia itu yang ntar bakal nerus-nerusin semuanya nih kita pada. Iya. Jadi kalau masjid masih banyak bocah, itu kita kudunya merasa bahagia kita. Bersyukur. Bersyukur. Karena kan kata gitu kata Nabi, kalau misalkan apa udah ada seorang anak kecil di masjid, wah itu tanda bahaya. Bahaya. Lah ntar kalau yang udah pada tua-tua, udah pada ya udah pada poyoh. Iya, siapa yang mau ganti? Iya, siapa yang mau nerusin? Kalau bukan tuh bocah-bocah pada ntar bocah kan mangkat gede, ada yang dia ke pesantren, Pesantren. ada yang dia sekolah ini. Sekolah. Ntar dia kalau udah lulus apa kan balik lagi ke kampungnya. Emang siapa yang mau nerusin? Iya, makanya Atau minimal kalau dia ntar nikah kemana-mana, pindah kemana-mana, dia akan terasa tetap nyaman namanya masjid. Iya, dia kagak anu, kagak risau gitu. Iya. Kagak jengah. Iya, kadang-kadang gua kalau lagi gitu ya ada bocah bercanda paling ya. Kalau misalnya pada kalau sholat pada bercanda, kita apa yang pada udah dewasa ini paham gitu. Oh, ini bocah, kita masuk aja ke barisan dia. Ilok kan kalau kita udah di barisan dia, kita sholat, dia masih bercanda. Iya. Kan kagak mungkin. Kita di tengah nih, di sebelah situ, mana sebelah sini, dia begitu gitu bercandanya. Kan kagak mungkin Nggak juga. Mungkin. Kagak mungkin dia. Ah, enggak, kagak enak ada Ada ini yang iya, ada yang tuaan, ada di sini. tuaan. Dia malu dia sholat. Paling dia kalau pun bercanda gimana dikit-dikit kagak pada gitu. Jadinya pintar ini mah kan kagak. Bocah bercanda. Wah, habis. Sebelah. Lu pulang, lu, pulang, pulang. Ini Tempat lu. Bercanda di masjid bercanda mulu, masjid teriak-teriak. Ngapain lu? Nah. Iya. Entah kalau tuh bocah nggak ke masjid-masjid lagi, gimana? Iya. Kalau tuh bocah mainnya ke tongkrongan yang kagak jelas gimana? Iya. Iya, makanya kita Ramah. kita Ramah yang juga sama bocah. Iya, kagak ramah juga jadinya sama bocah. Jadi Iya. bocah, ah jangan ke masjid lah mainnya. Kenapa emang? Domelin. Domelin. Kalau dia sering main ke masjid, ya aman. Iya, ntar juga dia gedean dikit, ntar juga lama-lama juga nggak begitu. Kita juga dulu kan di masjid begitu. Iya. Asal mana, apalagi kalau marbot lagi ngepel masjid tuh. Iya. Wah, itu seneng banget. Main air. Main air, kita serodol-serodolan tuh, pada Bang. nyeralak tuh di anu di ubin tuh. Bang, saya nyiram sini ya. Iya, bantu. Udah abang suruh aja, nggak apa-apa gitu. Kita nyiram, kita main supermanan. Iya. Wow, di ubin Selebrasi main bola. Iya. Pemain bola mah di TV baru sekarang. Lah kita mah dari dulu. Dulu. Itu lu bayangin masjid kan gede banget ya. Iya, itu semuanya lantainya semuanya dari kamper tuh. Iya. Kamper. Ya, itu yang batu alam tuh. Gede Apaan? Batu kamper Anu, batu gitu. Mas, kan betul sih bang namanya. Masker. Itu dah ya tuh. Ya itu. Marmer. Iya itu. Itu maksudnya. Iya. Jadi Iya, kalau lupa. nyerodol, iya kalau nyerodol, wah bisa jauh banget. Itu seru banget ya. Iya. Belum lagi kita ntar bantu nyapu. Kalau ini nabuh bedug. Mm-mm. Ya kan ini mah kalau diomelin mulu bocah Iya. udah nggak ada yang main. Ya bagaimana? Main jet ski sendiri. Iya. Emang dulu kagak pakai baju ya? Ya itu. Iya, glawer-glawer aja. Iya. Pakai celana pendek doang. Iya kan cuman bocah sekarang kan kagak sampai begitu amat. Cuma Iya. paling dia ngobrol, dia Iya. ketawa-ketawa. Itu juga dia ngobrol paling dia ketawa-ketawa, bukan Iya. orasi. Iya. Iya. Kecuali dia orasi di masjid. Iya. Wah, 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 wah. Begitu kan baru dah. Wah, ini Saya habis makan cilok, ya pakai batu bata, kan agak mungkin. Kan nggak mungkin. Itu jadi gue mau Tapi juga di masjid kan sekarang bang banyak depannya tuh ada prosodan tuh. Ya tempat main Iya. anak-anak. Anak-anak yang misalkan bocah main prosodan di situ, Iya, bocah iya. lari-larian gitu. Nah, Udah kasih tempat fasilitas nih. Tapi gini, yang namanya masjid itu sebenarnya kan jadi barometer ya. Jadi barometer. Jadi kalau masjidnya Tolak baik, ukur gitu iya, ya. Tolak ukur masjidnya baik, pengurusnya baik, semuanya. Lingkungan masjid itu pasti baik. Iya. Tapi tinggal bilangin doang gitu ya. Iya. Neng, Neng. Neng, sini, sini. Cuman kalau di masjidnya kagak baik, pengurusnya kagak galak begitu misalnya, pada berantem. Iya, merbotnya gedeg sama tukang nabuh bedug. Bedug, Tukang nabuh bedugnya gedeg sama yang parkiran. Parkiran, yang parkiran kesel sama bendahara masjid, masjid. Bendahara masjid kesel sama ketua apa DKM. DKM. Iya, udah pada berantem lah, gimana sih? Di pada main kesel-keselan. Iya, main kesel-keselan. Akhirnya bocah mengingetin ini pada kesel-keselan. Kapan berantem gue tonton. Iya, Kata dia bocah nungguin jadi. Berantem. Iya, tapi kalau masjidnya damai, semuanya damai, pengurusnya damai, gue yakin mah kelilingnya juga damai semuanya. Kayak misalkan nih, ini ada bocah nih, kan dia bisa konsultasi sama guru BK di sekolahan. Panggil aja ngobrol. Nih, menurut keilmuan bimbingan konseling anak-anak, Hah? Ini bocah bagaimana gue bilangin biar ngerti kan gitu ya. Iya. Bocah begini gini gini, gini, Pak, begini gini, Pak. Terus bilanginnya begini gini gini, gini, Pak. Ntar bikin pas gini gini kan enak tuh. Terus juga misalkan ngerti nih, wah, orang tua nih, ngerti, oh, bocah pada berkelahi noh. Ada yang berebut rinso, ada yang berebut beklin, dalam ngepel. Oh, ngepel, iya. Iya. Kan dia berbakti juga itu. Berbakti. Oh, ada ini bermacam, terus lagi nggak tukang parkir, lu gede sama tukang pukulan, pukulan, Tukang bedug. Bedug kan gitu. Kan yang tua harusnya ngeteh. Sini lu. Jadi gue padu kan gitu ya. Dia didamaikan ini. Iya, jadi sebagai barometer bagaimana kalau misalkan nih apa akhirnya tuh yang ngurusin tuh apa orang di masjid pada kesalahan bocah, jadi bakal lantaran apa namanya itu dia ngeluapin emosi. Iya. Jadi dia kesel. Sebetulnya mah kesel mah. Dia rapat, kagak ketemu jalan tengah, kesel. Kesel. Bocah jadi Bocah sasaran. sasaran. Nggak boleh itu. Padahal Terjadi kan. Kalau gua mah yakin ya, kalau masjid itu harusnya masjid itu bisa bikin makmur sekitarnya. Dikembalikan lagi marwah masjid. Betul. Jadi orang semua ya kayak zaman Rasul dulu gitu ya, mau diskusi Di situ situ. Ada ruangnya. Apalagi dulu sekarang kan ada ruang rapat tuh, Bang. Iya, bisa rapat karena mah cakep, pakai mic dulu bapak-bapak ibu. Dulu mah nggak pakai mic, ngomongnya kencang gitu. Iya enggak. Kali mau kencang gitu, lu jangan nyolot tuh. Emang nggak pakai mic begitu ya. Jadi dia kencang ngomongnya. Sekarang mah pakai mic. Bapak. Kamu bagus-bagus, Bang. Iya. Bapak, cakep, kita mau rapat. Mau rapat. Bagaimana untuk pembangunan masjid gitu. Lah, kalau misalnya emang masjid ada kasnya lah, habisin aja nggak emang. Emang justru jangan dihabisin, jangan diinihin. Habisin. Nah, Jangan kalau misalnya simpen. Masjid kagak ada kebutuhan, masjid udah aman semuanya. Cari kan sebelah bisa. Ada kali bocah yang kagak sekolah, kurang bayaran. Ada orang yang lapar kali mah kurang makan, apalagi di sono sendalnya hilang. Mah apa, Pak? Puyeng amat, Kak, sendal saya hilang. Emang apa ini tadi saya kemari? Nah, kan itu sama pengurus bisa, Pak, nih ada pengurus masjid, biar ini, Pak, saya kasih sendal, saya ganti. Lah kan biar dia kalau nggak, gua nggak mau ke situ lagi. Emang apa? Sendal gua hilang mulu di situ. Kan bisa jadi. Ya, kita nggak tahu ya. Cuma ada juga yang biarin sendal gua hilang. Gua mah ikhlas ada gitu. Saya domain sama saya. Kenapa? Sendal saya hilang. Pulang ke sendal orang, pulang ke sendal. Itu mah lu nyolong juga namanya. Kagak menghilang ini mah. Tukar tukar ya. Iya, saya pikir. Nah, saya mana? Iya. Cari-cari kan, waktu sendal tuh buluk banget lagi. Nah, datang pakai karpil, pulang pakai new apa, swallow. Swallow. Swallow yang udah pada berkerak. Pada bojot ya. Kepake kan. Set, pakai pulang. Lah, lalu dekat gitu kan. Lalu gitu lagi. Iya, Mak, kan saya anuan Hilang. hilang. Terus lu ngambil yang itu. Ah, ngambil, Mak, mana tinggal itu doang. Emang itu doang sisanya. Iya, itu tukar kali. Pulangin. Lah kan udah diambil, Mak. Bukan artinya lu ngambil lalu hilang lu ambil lagi nggak orang. Iya. Lu pulang, suruh pulang. Balik masjid. Balik lagi. Anterin. Begonya saya, maksudnya kalau masih nganterin sendal, saya bawa sendal lagi gitu ya. Kagak, saya anterin pulang saya nyeker. Ya, bagaimana sih? Dulu saya begitu. Karena artinya kalau misalnya kayak tadi kan keamanan semua ada. Keamanan sendalnya ada. Terus keamanan parkirannya ada. Kan enak ya? Iya. TV, terus kemakmurannya juga rukun nih. Kembalikan marwahnya masjid. Iya. Semua diskusi di situ. Benar. Ada ruang sekarang mah cakep-cakep kan, ada ruang rapat sekarang mah. Wow, gaya banget. Lah iya, Sekarang mah mah keren-keren. Iya, bisa jadi RT bisa rapat di situ. Iya. DKM bisa rapat di situ. Terus pengurus segala macam atau tamu-tamu Bisa di situ. Terus manfaatin semuanya gitu, jangan ada di timbun-timbun. Pakai aja udah. Terus Bang Jumat, saat Bang Jumat nih, uang kas kita apa pemasukan sekarang total saldo masih 18 juta, kata bisa duit orang. Iya, orang pada sedekah kan biar aneh ya. Iya, Manfaat lagi. Manfaatin. Nah, kayak gitu lagi. Apa yang penting mah kalau ngomongin ngomongin yang lain boleh di masjid, yang penting jangan ngomongin orang. Iya, gibah nggak boleh, gibah, gibah. Gibah di masjid, berantem di masjid, ngasut orang di masjid. Boleh sih, Bang, ngumpul di situ boleh. Tapi yang manfaat. Iya, apa ih, kita gimana nih maksud kita biar ini, gimana nih kita biar maksud kita sama anak-anak ada datang kemari, anak mudanya. Jadi kalau dia gini, nih begini, Bapak-bapak, kenapa? Nih saya lihat di sebelah mari ya ada tongkrongan-tongkrongan yang rada-rada mencurigakan ini. Jason. Iya, jadi kenapa tongkrong itu nongkrong asal tiap nongkrong rame-rame nyekek plastik, rame-rame nyekek plastik. Ini bagaimana cara kita menanganinya? Iya, nanganin plastik gimana biar dia nggak mati cekek mulu. Gitu. Kan bagus ya. Keamanan baik dah kalau begitu, kita keamanan nanti kita kontrol apa gimana, kan enak namanya. Kepemudaan juga bagus. Ini sekarang jangan rumahnya enggak ah. Siapa yang ngumpul di situ? Nggak, gua nggak mau. Ngapa? Gua nggak pro sama dia. Jangan begitu. Jangan gitu. Harusnya ini masjid bisa menjadi mercusuar, Luar. Barometer, tolak ukur. Jadi masyarakat semuanya bagus gitu. Tapi alhamdulillah gua di wilayah sini mah aman. Aman begitu ya. Alhamdulillah kita gitu. Pernah dengar yang Pernah begitu. Dengar ada yang begitu. Tapi juga sebagai wanti-wanti kita. Ya, kalau saya, Bang, pribadi kalau saya, Bang. Benar. Kalau saya nanti di masjid, saya di masjid, Kita kita harus bakal saya nih, jangan sampai begitu. Galak sama bocah jangan. Saya kalau ngomong, kita ngomong juga bukannya, oh masih orang, Bang, no. Kagak begitu. Kagak, kagak. Ini kita bicara apa dengan kita denger-dengernya kagak baik Kagak gitu. Baik, itu jangan Cuman ditiru. Banyak juga Banyak yang juga. Baik gitu, banyak yang paling sering masuk TV itu yang di mana, yang di Jogokarian. Jogokari itu, Jogja, Jogja. Itu Jogja itu ya, itu juga salah satu yang keren banget itu, semua saldo selalu nol. Bahkan ada yang di sini juga, Bang. Di sini juga ada. Minus, bukan nol. Minus. Minus. Itu pakai siapa nalangin? Ya, Itu ada dia, aja, dermawan dermawan luar dermawan biasa itu. Maksudnya bener-bener manfaat nih butuh, dap dap jam mikir, eh, duitnya nggak ada, udah tenang. Nah, tenang aja, ntar juga kalau diumumin nih, bisa diumumin bahwa, "Pak, kita ada keperluan ini, duitnya belum ada, kali-kali ada yang mau nyumbang." Pasti ada, yakin. Saya bilang gitu, kata atau sekian sekian sekian, jadi total sekarang minus 15.000. Berarti kan mikirnya nih, kalau saya mikirnya, berarti dia kagak kagak mereka takut. Takut ini, berani banget Kan ada ini. tuh misalkan, "Bang, ono keran patah," gitu katanya. Ntar aja duitnya nggak ada. Iya. Lah, keren ewer-eweran itu air. Iya, maksudnya kalau gitu, udah beli aja. Ini ada duit. Pakai. Iya, kalau bagaimana minus, bagaimana entar, Bagaimana bagaimana dulu. Ntar dulu. Iya, kadang kadang anu kadang ada ganti. Betul. Lu punya Tuhan lagi lu kan gitu ya. Iya, yakin Nah, saya namanya. wah, tahu itu kenceng nih orang. Ini, keren. Cuman itu mudah-mudahan dah ini masjid tetap bisa jadi barometer buat masyarakat di sekitar kita. Kita nih, Bang, Abang RW, Nah, ntar saya yang rapet ke Abang nih ya kan, kita berdua kita kolaborasi. Betul. Kita kolaborasi, kita ke masjid, ke anak segala macam tuh. Ya sih, kita juga kayak jadi apa kalau ngomong doang. Agak, tapi kita Banyak ada yang begitu, Bang, ngomong bertindak, doang. iya. Kayak timer ya. Iya, Ayo, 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 ayo. Ayo, ngikut. Ya, begitu dah. Ya, tapi tetap kita juga harus tetap ramah anak. Penting itu biar bocah mau nerusin ke masjid. Nah, Gitu, begitu dah. Ini kagak ada anunya ya. Apanya? Apa berani banget ini dia datang sendiri ini. Kagak kagak sama gorengan, kagak sama uli, kagak sama apa nih. Berani banget ini dia. Ah, lu kan ngeledek gua. Ah, makanya begini, bini gua lagi pergi. Saya beli ini dah. Singkong rebus di depan. Boleh. Jangan batan berani nih, tes sendirian datang-datang. Iya. Beli, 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 beli. Kuat banget kali dah. Ya, sip. Weh, mau mana? Iya, gua tungguin sini. Ya. Cukup. Salam. Habiskan saya. Nah, iya. Ya.